1923 model bir fotoğraf makinesi tam 2,4 milyon euroya, yani yaklaşık 12 milyon liraya açık artırmayla satıldı. Viyana'daki Westlich Müzayede Evi yetkilileri makinenin öngörülen 900 bin euroluk fiyatın çok üstüne satıldığını söyledi. Makinenin fiyatının yüksek olmasının nedeni ise bir prototip olması. Dünyaca ünlü fotoğraf makinesi üreticisi Leica, makineyi seri üretime geçmeden 2 yıl önce test amacıyla üretti. 95 yıl önce üretilen 25 makineden yalnızca 3'ü ilk günkü kadar iyi durumda. Makineyi ismini açıklamak istemeyen Asyalı bir koleksiyonerin satın aldığı belirtiliyor. Leica markasının yöneticilerinden olan Andrea Kaufman da kameranın bu denli yüksek bir fiyata alıcı bulmasından dolayı şaşkın olduğunu söyledi.